Alhamdulillah kita berkumpul dengan tamu kita tercinta, guru kita tercinta, Maulana Syekh Ahmad Ruhiyat Tuhaimi Al-Jilani, untuk yang kedua kalinya di tempat ini. Alhamdulillah, yang mana beliau salah satu daripada cucunya Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jilani Qaddasallahu Sirrahul Aziz, yang ke-27 dan ke-40 daripada Nabi kita tercinta baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga beliau salah satu penerus daripada perjuangan guru-guru beliau. Salah satu daripada guru beliau adalah Maulana Syekh Umar Al-Tuhaimi Al-Jilani. Juga salah satu daripada guru beliau adalah Maulana Syekh Isamuddin Ar-Rafi'i. Juga salah satu daripada guru beliau adalah Maulana Syekh Sa'id Kahil, pembesar daripada ulama Suriah. Juga beliau salah satu daripada penerus perjuangan guru beliau sekaligus ayahanda beliau Maulana Syekh Amin Al-Tuhaimi Al-Jilani. Semoga dengan hadirnya beliau di tengah-tengah kita menambah-nambah rahmat dan barakah daripada Allah. Juga satu kabar gembira lagi, di mana di waktu ini, di saat ini, beliau membawa rambut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ada yang lebih gembira lagi, bahwasanya beliau mengizinkan insyaallah semuanya bisa bertabarruk mencium rambut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga beliau panjang umur, sehat walafiat, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, dimudahkan di dalam segala langkah perjuangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang mau mengikuti daripada perkembangan dakwah beliau bisa mengikuti melalui Instagram beliau yang namanya Ahmad Rauhi. Fa'alaihi falyatafaddal mashkur. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rindu Sayyiduna wa Habibuna wa Syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila yaumiddin. Wa insyaallah nahnu nabtadi bima barakat bihi. علمنا وأمرنا أن نشكر الناس، أن لا يشكر الناس لا يشكر المولى عز وجل. ولذلك عليكم بي أن نتقدم بالشكر الجزيل إلى من كان سببا لكي تنالوا هذه البركة وهذا الشرف العظيم بالتبرك في شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم. لذلك أستاذنا وشيخنا ومربي روحنا يوسف أحمد، مولانا يوسف، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا العمل خالصا لوجه الله سبحانه وتعالى. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل أثر الرجال إلى القيامة. وهناك أمر ضروري يجب عليه أن ننوه به للجميع. هذا الرجل الطيب المخلص المحب لرسول الله صلى الله عليه وسلم ولذريته سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، جاءه إشعار في المنام في الرؤيا: افرح واسعد وأبشر ببلوغ أثر الرسول صلى الله عليه وسلم إلى معبدك وإلى بيتك. فهذا أولا دليل على صدقه وإخلاصه ومحبته وتقواه واستقامته. والدليل الثاني على أن هذا الشعر وهذا الأثر الشريف هو أثر مبارك بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فلذلك أرجو من الجميع
عندما نتبرع بشعر رسول الله صلى الله عليه وسلم أي إنسان كان عنده حاجة عند المولى عز وجل عندما يقبل هذا الأخ الشريف يثمر حاجته في قلبه، فإن شاء الله ببركة هذا النشر الشريف وبوسيلة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى سوف يمضي حسنة جميعا. أيضا الشكر موصول إلى جميع الأساتذة والمشايخ والحاضرين والحاضرات والطلاب والطالبات. أسأل المولى عز وجل كما جمع بكم في الدنيا أن يجمع بكم في الآخرة في الفردوس الأعلى، آمين يا رب العالمين. Nabi kita tercinta baginda Nabi besar Maulana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang selalu membimbing dan mengajarkan kita semua akan harusnya kita bersyukur kepada sesama manusia. Beliau Sallallahu Alaihi Wasallam yang bersabda di dalam hadisnya, siapa orang yang tidak bersyukur kepada sesama manusia, orang tersebut tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka rasa syukur dan terima kasih ini saya sampaikan kepada orang yang menjadi wasilah adanya saya di tempat ini dan adanya rambut Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam di tempat ini, agar kita semua mengambil keberkahan dari sumber keberkahan, yaitu yang beliau maksud adalah guru kita tercinta, orang tua kita tercinta, yaitu Kiai Haji Maulana Yusuf. Semoga beliau panjang umur, sehat walafiat, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, segala perjuangannya oleh Allah, turunan yang soleh-solehah, kebaikannya dibalas dengan sebaik-baik balasan dari Allah Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kemudian rasa syukur dan terima kasih beliau sampaikan kepada seluruh para kiai, para ajengan, para tokoh yang sama-sama hadir di tempat ini, hadirin hadirat muslimin muslimat umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian yang kedua kata beliau, sebelum rapuhnya salah satu daripada peninggalan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, rambut Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, laki-laki yang di sebelah saya ini, kata Maulana Syekh, yang beliau maksud adalah guru kita tercinta Kiai Maulana Yusuf, mendapatkan satu isyarat kebahagiaan di dalam mimpinya akan datangnya rambut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini isyarat kebahagiaan, merupakan keberkahan daripada kesolehannya, keberkahan daripada ketawaduannya, keberkahan daripada akhlaknya, keberkahan daripada kecintaannya kepada baginda Nabi besar Maulana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan yang kedua, ini menunjukkan bahwasannya yang kita ingin alat keberkahannya daripada rambut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini adalah rambut yang penuh keberkahan dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu ketika kita hendak bertabarruk, maka siapkanlah niat yang baik di dalam hati kita. Niatkanlah, mintalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan keberkahan rambut ini, apapun yang kita maksud, semoga cepat dikabul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Kita mendapatkan keberkahan daripada berkahnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dari itu saya bertausiah tidak akan panjang lebar, sedikit saja, dan saya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah menjadikan kita semua umat baginda Nabi besar Maulana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam satu kenikmatan yang sangat besar, luar biasa ketika kita dijadikan umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini kenikmatan yang harus kita syukuri, harus kita jaga, dan harus kita benahi di dalam hati kita semua. Cara menjaga daripada kita mensyukuri, membuktikan rasa syukur daripada kita dijadikan umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu dengan mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dengan cara mengikuti perjalanan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dengan cara mengikuti apa yang dicontohkan oleh Nabi kita tercinta baginda Nabi besar Maulana Muhammad Sallallahu
pantas dikatakan bersyukur menjadi umat Nabi Muhammad SAW. Pantas dikatakan menjadi umat Nabi Muhammad SAW. Sebagaimana dikatakan oleh Nabi SAW, innal muhibba liman yuhibbu muti'uh. Sesungguhnya cinta sejati itu adalah mengikuti siapa yang ia cintai, mengikuti perkataannya, tindak tanduknya, perilakunya, dan ajarannya. Kalau kita mengaku mencintai Nabi Muhammad SAW, pasti akan mengikuti dan mentaati, mencontoh daripada perjalanan Nabi Muhammad SAW. Sungguh tidak ada lagi contoh yang sempurna terkecuali Nabi Muhammad SAW. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menggambarkan di dalam ayat suci Al-Qur'anul Karim, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun. Dan sungguh telah benar-benar ada di dalam jati diri Rasulullah SAW itu uswah hasanah, suri tauladan yang baik, contoh yang sempurna. Untuk siapa? Liman kana yarjullaha, untuk orang yang mengharapkan ridho Allah, ampunan Allah, anugerah Allah, wal yaumal akhir, untuk orang yang mengharapkan ingin selamat kelak yaumul akhir, ingin selamat melintasi jembatan Shiratal Mustaqim, ingin selamat sampai surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya kita dan kita semua berharap menginginkan memasuki surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa dzakarallaha katsira, untuk orang yang ingin selalu berkesinambungan, ingat berzikir kepada Allah, maka contohnya uswahnya adalah baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada lagi contoh yang sesempurna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di senda-sendi kehidupan kita, di tindak tanduk sehari-hari kita. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah bukti contoh yang sempurna yang diiklankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berada di majelis maulid adalah salah satu majelis zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majelis manaqib adalah majelis zikir, majelis mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majelis ilmu adalah majelis zikir, majelis mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majelis-majelis yang di dalamnya ada kebaikan, disebutkan nama Allah, disebutkan nama Rasulullah SAW, itu adalah majelis daripada sebahagian majelis zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perlu pembuktian ketika seorang hamba mengatakan cinta, bukti nyata seorang hamba mengatakan cinta dan mengakui cinta dengan mengikuti dan mentaati apa yang ia cintai, siapa yang ia cintai. Rasulullah SAW berwasiat di dalam khutbah terakhirnya sebelum wafat Rasulullah SAW, taraktu fikum amrain, aku meninggalkan untuk kalian, untuk bekal kalian semua dua perkara. Di mana engkau berpegang teguh terhadap dua perkara tersebut, maka tidak akan tersesat untuk selama-lamanya. Apa yang dua perkara tersebut? Yang pertama kitab Allah, Al-Qur'anul Karim, dan yang kedua adalah sunnah baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu pedoman kita yang didatangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Qur'anul Karim dan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan tidak sempurna keimanan seorang hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai rasa cinta di dalam hatinya lebih besar, rasa cinta kepadaku lebih besar daripada cinta kepada anaknya, kepada orang tuanya, kepada keluarganya, kepada hartanya, dan kepada seluruh manusia yang ada, sampai menomorsatukan daripada cintanya kepada kanjeng Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pupuklah rasa cinta itu dengan memperbanyak membaca sholawat kepada baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin di pertemuan kemarin saya membahas tentang sholawat, sekarang pun saya akan menyampaikan tentang sholawat tersebut. Betapa besar, betapa pentingnya bersolawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa orang yang bersolawat kepadaku 10 kali di setiap harinya,
maka wajib mendapatkan syafaatku kelak yaumul qiyamah. Siapa orang yang bersolawat kepadaku kata Rasul 100 kali di setiap harinya, maka pasti Allah Ta'ala akan mengabulkan 100 hajat keinginannya. 30 diberikan di dunia dan 70 Allah berikan di akhirat. Dan Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, siapa orang yang bersolawat kepadaku di setiap harinya 1000 kali, maka tidak akan keluar daripada alam dunia ini terkecuali telah diperlihatkan dan digembirakan tempat untuknya di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sungguh bahagia orang yang hari-harinya dipenuhi dengan membaca salawat salam kepada baginda Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasiat terakhir dari beliau, jagalah kita punya salat, indahkanlah kita punya salat. Karena apa? Karena salat itu adalah satu-satunya penghubung seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salat adalah perkara yang selalu membentengi kita daripada keburukan. Salat adalah barometer daripada kehidupan kita bahkan kelak yaumul qiyamah. Yang pertama kali yang akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah adalah tentang salat kita. Kalau salatnya bagus, maka urus segala daripada amal solehnya. Kalau salatnya jelek, maka hancur leburlah daripada segala amal kebaikannya. Salat telah ditetapkan waktunya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam ayat suci Al-Qur'anul Karim, "Innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawqutan." Sesungguhnya salat telah ditetapkan waktunya oleh Allah terhadap orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu-satunya perintah yang langsung diperintahkan oleh Allah kepada kanjeng Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga ketika seseorang menjaga daripada dia punya salat, maka orang tersebut akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita menjadi golongan manusia-manusia yang mendengarkan nasihat dan mengikuti nasihat baik tersebut. Amin ya Allah ya Rabbal